Siyabonga kakhulu, bonkosi nembali. Sesikhulumele ke kakhulu, Mr Ndlondlo, kusichazele kabanti ngethando ukuthi ingabe luyini. So wakhuluma nge-infatuation. Infatuation cishe mina nje personally esikolweni liclass ngaphindza kanye, lokusho ukuthi ama mistakes ngawonta kancane esikolweni, ngaphasa, ngafundza, but nangibuka impilo yami, I feel like most of my mistakes abengalana ethandweni, ngoba ufundza from preschool, yabo, to tertiary, uphase, uexcele, usindzise sontfweni, but ukhandze ukuthi ngala siyabhuca ngoba kude leli class elifundisa umuntu ukuthi how to love and how do you know that you are in love. So ngiloko nje vele kukhandze ukuthi sesihamba kakhulu ngale infatuation lo esikuva nyalo, because vele loku is wired in our bodies. So yeah, so have you ever been infatuated, Nkosi? Yes, many a times. As a young person, njengoba nashito baba MCB, these are the things we deal with as young people. Akusho ukuthi naso be infatuated uma lapho, you need to deal with it, have a strategy. As sita ngalapha nje, something came to me ukuthi it's a nje isikhathi esincane. The departure point when it comes to love, bazalwane balabasha, ngilokuthi as an individual, before you even approach someone, as an individual, know who you are, know who you are going, you have a purpose, have a vision, so that should it not ifika lokho ubone, because infatuation, my brother, lokho ubone sithi imayume kahle manje lo mntwana, ulandzele lokho ke. But now une vision, wathi kuthi wena mzwana othatha ufuna umlo kanjani, that itself ngeke ukhone ukuthi kusi carry you through, because you have to focus up. Infatuation, yes, will come, but now ne focus, ne vision, ne plan, nekuthi nje uyadala ukuthi I'm a child of God, ngiqonze lapha, these things ngeke ngiphazamise. Ngiqathi ngasho lokho for now. Siyabonga. Bengambuta make Dlamini ke ukuthi ingabe make wena wake waba infatuated yini? But ke before ngikubute, ngicela ukuthi sibute la phasi ukuthi ingabe ke balingani bethu, oh, balingani bami, nake naba vele infatuated yini? I'll just take one person aphendvule umbuto of Angibonge Nkosi kuthola leli thuba. Infatuation, Nkosi, itendele kakhulu. Ngagcina mhlambe sengibitwa ngemvangeli ngoba ukhanza sengiyaqaba lapha nalapha lamabandla manengana, uyabo. Ngagcina lapho ngingazi kakhulu. So lapho ngicabanga ukuthi nangabe kwenteka wafuna ukuphuma, waphuma kanjani? Okay, kuphuma Nkosi, ngase personal. But kuphuma Nkosi ngadvuba. Okay, ngikwaba ngahlala phansi njengoba umlangeni ashito, ngabuka le plan. Nga evaluate ukuthi cishe le trophy, ngoba bekunema trophy ngale sikhathi state infatuation sesiphethe, bekungumqhudelwano at times. Nembala. Sengiwawinile, sengithikhile lamabhokisi, then what next? In the next 20 years of my life, do I want to be the guy who has the most girlfriends? Kanti ngiko lo ngasina ngiku evaluate, ngitibuka lempilo yami, because I was into academics back then. Ngabe thi ngiyakubuka labantu labahamba kulomkhakha lengifuna kuhamba kiwo, abadvonsi litroko lematsandzane. Yangicansi kuloko. Sibonga kakhulu, Mkabatsele. Sibonga kakhulu, baba. Yes, umbhobho nje akuhlale kuwe, sidanika lomunye ukuthi madudane. Sibuya kuwe make. Sale ke wena usicatulula kule ingcinamba leyo ukuthi nawe nangabe wake waba infatuated. Ngithemba ukuthi unayo le the key solution ukuthi umuntu uphuma kanjani ekubeni infatuated abe in love. Yeah, angibonge, ngathi yashuba shuba. Anyways, kuba infatuated ngathi kukhombisa impilo. It shows your life. Ngake ngadikhanza ngikule timo leti kanjalo. And I feel like for the ladies ku ngoba ngilothi it's a bit unfair, ngoba ngilothi it's a bit too much, because for males ngiva ngazuthi you see this girl, uva ngathi wow, uyabona nguwe lo decide le action, but look at the situation whereby lo sisi uyambona lo bhuti naye enhlitweni uthi wow, kana bhuti sothi wow, so suke bhuti uyamsukela, yabo, lo sisi ushesha afake ke koneni lale timvo letika. So but nje these days ke kwesi bathi titoko bathi, so uyabona lokuthi yeah, so but nje ezumzalwane. I-infatuation ke naku lokumnandzi ngayo, uyayibona le action yayo ukuthi love is patient, love is kind. Yona ifika njengemaphepha, awukhethi kutikhandza uyikhandza sowuthukula ngekhathi ubathe hawu, kwentekani lana, uyabo? So but yona ikahle ngalokuthi uyabona ukuthi hayi man, le ndlela lekwenteka ngayo, uyabona lokuthi timvo aticaci. So as umzalwane ubese soyabuka, uyabona ukuthi hey, uyabona la ndawuduka nemfula. Then you have to know yourself and decide. And in fluctuation, most of the time akwendeki ukhandze ukuthi ifuna kube ma innocent actions like senihlangene ibhutisiso unjani, one two, yathi sengikhohlwe ngisho iflash lapha endlini. Letindlela tiyavama lokhu bese atisavakala tiba makona. So just know your stand and wadi nje udecide sesengikakufikela ukuthi this is me. Makungenteka ngibhekane nesimo lesika, so I don't go, ngiyabekisa nangumngani wami lana bhude esonfeni, sesiyanjani endlini kakhe, sesiyolanza iflash. Letimvo leto nje usheshe udade usethe ama boundaries ato. Nkosi. Wabeka kwevakala. Enkulumeni yakho ufake kakhulu ukuthi umzalwane lokhu nalokho akwenda. I have a question before siqhubeke lesiphambili le topic. Lokuthi angithi ema, should I say non-Christians, yeah, let me use that language. They do get married. Do they get married under the concept of love or infatuation? Because love is God, right? And God is love. When you are in love, you are in God. So, but these non-Christians that get married at times, and well, they do stay for longer time in their marriage, and at times, some of them, that it works for them. So, see, singathini, how can you really describe love? Nangabe non-Christians, they do get married, and they do enjoy their relationship. Ngos. Well, okay, thina sikhuluma from the confines of children of God. That is what we know. So, Philippians 4 verse 8 uthi, whatever is noble, whatever is true, whatever is of virtue, whatever is good, whatever is bengakhuluma ngolimi lwakwaluseni, whatever is grand, pursue those things. So mina bengathi bazalwane, njengoba nje ashito babe Msibi nakasasethulela ukuthi lithando is supposed to be an extension of a young person lo bekasohamba naNkulunkulu. Hallelujah. Asahamba naNkulunkulu ke wase siyakhona ukugcina sihamba nemuntu. Bekayathi umfundisi wethu ekhana athi ngeke sikuve sova mashushu soya sove mashushu ngemuntu asikaye sikubone usha ngaNkulunkulu. So I think lento bazane la wenkosi, it has to start kumlomusha lohambe naNkulunkulu, lo be in pursuit of God, wase ke asahamba wabona umuntu la naye lo muntu lambonako, because ngeke ube in pursuit of God bese lo muntu lombonako ngumuntu in pursuit of the evil one. It can't happen like that. Utaba in pursuit of God and utawubona umuntu nalo in pursuit of God, enakuhlangana kuqhubeka into lemnandzi yaNkulunkulu iyembili. I think nale ngakusho nje. Amen. Ah, asibonge. Semba ukuthi solo sikayi kayimo silapho phasi. Mr Ndlondlo baba. Mhlambe ngoba umlangeni mhla athi kancane kuyilanza ngaphandle, ngingathi mine nalabo bantu, Nkosi, naw singanaka nasi bazalwane lo ngakhanza ukuthi abakholwa but sebahleti for 50 years emshadweni. If you the Bible says God is love, now banaka kahle, they are practicing the principle of love lokubenda bahlale wathi loma ngathi make sengihlalele bantwana, but kunekubeketela la kwendawo yabo. Lokho kubeketela translates to an act lena lo mshado ukhonze kube yena angena loku lokwema lokwebuhedeni avela akhahlele lento ngabe kadzama ngakaze kwahliphika. So they are practicing godly principles right there. Lo mehluko lotaba khona utaba sefanele singene ezulwini, but abe sebayasala ke siyangena thina. But you can practice godly principle and succeed this side, but without salvation you will not go to heaven. But ke since sakha umshado sakha ingqondo yomuntu lomusha losindzisiwe loyo ngena ku marriage nemuntu losindzisiwe, ngiko sithi beka kulesigaba sekuthi no sifuna kuje kuhlala ngala ngasevili, ngingasho njalo. Asibonga kakhulu, sibonga kakhulu baba Ndlondlo. Aseweleleni ke kulesinye izigaba sale luthando. Mhlawumbe nje before siqhubekele lapho singaba kubuta lokuthi we have two concept. Like a biblical concept of infatuation and biblical concept of love. Mhlawumbe ningakhona lokusicatulula lapho lokuthi how is that? How is the biblical concept of infatuation and how is the biblical concept of love? Because thanks a lot, man. You get a good girlfriend. Yes, how is the biblical concept of infatuation? Because vele we are now in a Christian circle. Ungakhanza ukuthi nami nje ngithi emfini lomunye ngiyamthanda, yet nginale infatuation. So in the Christian circle, how can we really see the biblical concept of infatuation and the biblical concept of love? Yes. Okay. Before nginike Mark, my wife. Infatuation, bazalwane, is temporal. It's short-lived. It's sudden. Kude le, sine we used to plan na my wife ukuthi yini sinakene empilweni together. What are the dreams? Ku 2020 sizabe sentani? 2019 sizabe sentani? Ayingeni infatuation lapha. Infatuation ithi I see this person, I'm attracted kuye ngekuthi maybe she or he is coming from a rich family. Ngilandzela lokho. That is infatuation. But when it comes to love, you look at the person in totality. You appreciate lo muntu aphelele. Kude kusuyamqephula uthi hayi hayi ukahle naka nemali. But with love, you appreciate this person in totality. And lekufuna sikunaye kakhulu with love, asinaki mostly the physique njengoba shisho baMsibi. Sinaka the physique, siyayibuka phela physique. Okay, fine, lo mnyango ngathi physique, but nje ngiyabona nje nami ngakhetha abazalwane nawe nabake. But I can't, this can't be the benchmark kimi ukuthi mayenziwe is beautiful. Ngeke ngime la, I have to look everything about her. I-character yakhe lo mntwana ukuthi ukanjani. Ngitawufika lapha bangishaye lapha kube imosa kuphi. Buka lo muntu in totality. uNkulunkulu uthi prepare yourself, don't rush. Buka lo muntu in totality. Fine, muhle, i-character yakhe ihamba kanjani and everything. Ngicongele, baby. Thank you. Okay. Mina I would say angathi ngoma yeah, tohlukahluka kancane, but okay, based on the view yokuthi uthi as a Christian uthi the infatuation as a Christian and love as a Christian, like in the whole, so ngiva ngazuthi angathi ngiva ngazuthi before ungaconfirma maybe signal ethando kuqala lapho vele, because uqale kube nje nale attraction leyo, but then you have to then say, let me just ngibuke ngidedadede ngingasheshi action ngoba lama butterflies akhona, but asengibuke kucala ukuthi ma butterflies lo ngiphethe ungiwo yini ngoma uthando baba. Hence maybe sithi don't rush to make ema decisions la serious or what, just cala ubuke kucala silole kungiphethe ngoba hey maye ngiyakuva futhi kungiphethe. But how do we then test ukuthi is it pure love, ngoba nje bengiphethwe nje ama butterflies ayade endlulela? So yes. Butterflies, lo munye wathi ngemini ndakufaka ezoo ngeke nje mani ufuna butterflies, so you feel the whole zoo in your stomach. All right, so yes, ngeniva bonkosi ngebeya yona mbamba futhi ngiyo sibili. So there is this very important issue of prayer. Do you really pray before you go to the person, or ubuka lo muntu kucala bese ke you then pray kuthi nyalo wenkosi? There's what you call a preparation prayer, yabo, lele kufaka le focus ukuthi ubone lo longuye mbamba bese ke you pray. But then can you really give us a proper clarification ukuthi like do you pray ukuthi lo muntu avume, noma you pray ukuthi vele because this is the person I want? And like, can you give us a proper clarification kuloko? Yeah. Asifuna kuba bemsibi ke le. I think umlangano ubuta on the lines of kuboniswa. Okay, well, prayer impilo yethu, bazalwane. Impilo yethu so kukhulu nokusho ukuthi uthandaza before, because uthandaza before, uthandaza umbona, uthandaza ka umshayela, uthandaza throughout. I think the key thing here, mlangeni, is be found in God. Decide to make this decision while you are in God, because na uNkulunkulu usuke usemthandazweni basically, na uNkulunkulu usuke uthandaza. So le decision lena uyenta vele ungumuntu osemthandazweni kwananawe. Asingeke sathi usihamba uzile, maybe wena ungazila uthi, "Hayi, ngiyamzilela lo." Fine, abanye bayakwenta vele, but nje this thing ifuna ikhanze uNkulunkulu. That's the key thing lengayisho mina, ifuna ikhanze uNkulunkulu. Amen. No, vele baba, lapho bese ngidlula ngoba ish lena vele ifuna bondlondlo. All right. So family, yes, allow me to call you family. In these four tests of love, we have time, knowledge, focus and singularity. I'd love to take one question and one answer from the floor. Ekuthenini kulawo ama test life 4, which test lemcoka kuwe and why do you think imcoka kuwe test leyo? We have time, focus, singularity and knowledge. I'd prefer an answer from a female this time, or a woman, should I say. Lama test life 4 elithando, kuna time, kuna knowledge, kuna singularity, kuna focus. Ngiyacela ukuthi usichazele ukuthi, okay, kuwe ngiphi test ova ngazuthi imcokwa and why do you think imcokwa leyo test leyo? Okay, for me ngicela kuchoose i-focus because I believe noma selifikele thamba ngithi le infatuation, uma kufika le tintfo, njengoba shito sisikuthi siyakholwa sinjani kuyasifikela, you need to be focused and know yourself, who you are, utokhona lokuti control. You know yourself, you know you're a Christian. Yangifikela, ngiyadiva, maybe ngathandaza thandaza, but if I'm focused, ngathi ukuthi ngiyakholwa mina, ngikwendi lokhu, so yangikhulumisa bhuti, kuyangifikela nami, so yangikhulumisa, kuyahlangana. Uma ngidati ukuthi ngisinzisiwe, ngitawati ukuthi ama-boundaries amahamba afikela, kunetimvo lengengwele kito, kunetimvo entatenda lengengitende. So by the time sengiva ukuthi, okay, this is true love, ngalokuthi bengidadi ukuthi mina ngisinzisiwe, angeke ngimane ngihambe lula, noma ngithi ngingena lathandweni sengiyati ukuthi this is the right decision that I'm making. Thanks a lot, thanks a lot. And futhi asathi ukuthi because luthando vele lu personal, that means kude i-answer le wrong, because wena lo lokuvako vele kuvuka nguwe personal and you really believe ukuthi mhlawumbe I can give another person the chance ukuthi asiniketele asale ukuthi mbamba mbamba yini i-test kuwe lemcoka kulo time, focus, knowledge and singularity. Nangabe kude ngidokhetha futhi. Mhlawumbe ke asesinike Andile asekasiphendulele. Okay, sanibonani bazalwane. Mina ngicabanga ukuthi sikhathi, baye bathi time is the mother of all nature. Ngicabanga ukuthi ngilesikhathi lesitawutshengisa lokuthi bamambamba wakhiwe ngani. Otherwise ke lo lokunye sekungalandzela. Asibonga kakhulu, Msuthu. So sesingeva kini ukuthi kulama test la 4, which one is the proper one and why? Okay. Okay, all these elements amqoka, bazali. Ngicela sikunake kahle lokho. Amqoka onke lama elements. But as my brother ashilo lapha emva, I think I can go for the issue yesikhathi. Because maninika isikhathi entweni, ngilapho khona kuvela khona nalokufihlelana. Because I mean, na urushile, utawurusha umuntu ungena lapho uve uthi, "Hayi, lo muntu lona unemfana, lo muntu lona." All those things, but if you give yourself time, kunento lokuvelako, niyakhona lokubhobokelana and you then love lo muntu mbamba, because love is a process, by the way. As you stay with this person, nicoca, nichata, ni happy and excited, you do these activities together, njengoba nje kukuhle kwenteka la, there's a lot you will discover about this person. So lesikhathi ke is the best test in that way, because kunini ukudiscover ngalo ngeke kube kuhle kuphela bazalwane, ngicela sikuvete lokho. It won't be all the good and glamorous things you'll discover about this person. Ngalinye ilanga nje uyomkhanza ende nje into lobo ongayicabanga. So lo bhuti lo kanje, kanti ubhuti uhle wenta njena. Maybe wena ugazi bobhuti la labathakina kumkhanze bhuti alengise yadlo bhuti lona. But because the lelithando liyakheka, I tell you honest truth, once wanqoba lokhu si bhuti ulengisile namhla, hawu, kanti ubhuti uhle enta nje, eyi, ngase kunenkinga la. But should you overcome that and say, "Hayi man, but you right yena man," the process yaqhubeka embili and you love him even more, because sekunetinto letinqobisa, hayi man, but he's good man, he's the right person. Kanti utawuthi nje bhutu bhutu bhutu, uthi, "Hayi, ngihamba naye lo," utawudiscover lokulengisa songalo, uthi, "Hala la naye ke ngale bengakayiboni lokho lengakusho." Asibonge Nkosi, asibonge ya, uqinisile. Eish, yabona lesikhathi kuthiwa sikhathi simphilo, isikhathi sakhona sima kusho ukuthi uyafa. Once your time is over, that means dabazofile. Lokusho ukuthi nami personally I feel like isikhathi simgcoka sesingayeke acknowledge ukuthi kukanjani. So we have this book by Chip Ingram, yeah. So lana ke nakabhala uthi knowledge, love grows out of an appraisal of all the known characteristics of the other person. Infatuation may arise from an acquaintance with only one of a few of these characteristics. Yeah, then focus, love is other person centered. It is outgoing. It results in sharing. Infatuation is self-centered. Ngifuna kuta la kule nang lo focus. Last month bengiyeke kulenye i-event ye gender awakening. Ejali lenye liyakhuluma lapha because it was about like the guy issues. So liseja lo sisi ngamthengela bo weave furniture, ngayifaka endlini yona, like akhuluma wazi wathi, "I bought a Russell Hope microwave," cishe microphone, microwave. So usi emva kwaloko, hawu sisi, bese kambhulisha lo mfana, wamshiya. So he left everything endlini lo sisi. So like the guy was focused la lo sisi. So fortunately enough, the guy uyi Christian. So and nasisi nakasho ngazuthi beka esontweni, so angathi lokuthi so vele like before we say we are now married, is it really advisable for, because it's alukho self-centered, is it advisable for the other person to start buying things for the other person because we love each other, right? Akafuni ukuyiphendula. Well, true love, bazalwane, is not materialistic, but ama materials ema oh, ngiyamupha imali bazalwane, ngicabanga ngibuka nje. But true love, bazalwane, nasikhuluma liqiniso, is not materialistic. Those material things are just an expression ukuthi namhla ngikhumbulile kukupha, but true love is not based on material things so much such that if this person bomnike iphone wa i-iPhone wakwala, akahambi, batawufika labanye. Don't attach lo muntu ngale tintfo lonato. Attacha kulo muntu, connectana ngathi ukuthi akube nama butterflies, akube nama butterflies, aka expand ama butterflies. Sekungafika ke lokuthi ukhiphe out naye on a movie, ungamaleli ukuthi amhla akasangimix emovie, ngisefuna be movie manje, ngiyamshiya lo, ngifuna be ma movie nyalo. Yeah, hey, no, imadima ngathi singiphendula ngithini, but nje sikhathini esindlulile, in fact, yeah, kulamalanga ngeke ngemva abantu labasha, in fact emsebenzini, the boys, they complain so much about ukuthi the girls have tend to be so materialistic. Amantombazana akasakwati kudefine uthando, ngathi mawungayiphi imali, mawungakhiphi ini, sebeva ngazuthi. Uyasala. Ngiva ngazuthi as sithandzana, let it not be about the material things, sibazalwane. Asesihluke ngoba hayi, bayakhala kakhulu nyalo ngalaba 7 ngendzaba yokuthi girls bafuna kudizelwa, girls bafuna kuthengelwa. When you hear the guys talking, uyathuka ukuthi, "Ey, kwendakalani kona?" It's true, as a female we have this thing yokuthi sive ngazuthi ngoba ngilothi siyaligeja leli thando. Sima ungiphe lokho, I feel this is how much you love me. I-weakness yethu sima female. But then I feel like as bantwana baNkulunkulu, as Christian females, kwangazuthi singalibuka in a different angle. Not to say ukuthi maybe abanga appreciate or what, but nje let it not give the meaning to the love. Akungayendi kube ngase edive ngiyo le value yaleli thando lo lokudizelana and stuff. Yes. Okay, ngicela kugedana kubazalwane ukuthi lokhu silimete kakhulu in this love realm. Ngilokuthi ungene in this relationship because vele ufuna uva kuba complete. Before you, ngongishilo ekucaleni ukuthi be a person who is purposed, u individual nje. Don't wait for someone to define you ukuthi, hayi, kuba ke sekunamayenziwe. Hayi, sengingidlamini ke nyalo. Bani nguSibusiso Dlamini nje, even before you meet her, solo u right empilweni. Don't allow people to define you. Have a life. Have a life. Like possible, have a career, pursue something. Akathi nakafika lo muntu akhanzi nawo busy. Have a vision. Ungafiki la because wafika wakhanzi u-empty. Udaba nenkinga, udaba nabo low self esteem. Kwathi chu, hayi, ngusivele mina nje. Ukhanze u-empty lo muntu. Be full. Ngiko see the best thing we can do is to fill ourselves with the word and pursue something. Nangabe awukhoni pursue career, pursue God. Noma akakhanza ubusy empilweni. Uthi nangafika noma ngabe akakuphi le phone that day, but lokhu sonabo vele ubusy nga something. Uyazi ukuthi, hayi, I can't be defined. Shotha akusiwo kwami kuseda lokwami. Praise God. Nkosi. Sibonga kakhulu. Well, I should say you are such a vibrant family. Inkosi inibusise, siyabonga ukuthi kusipha tintfo letimcoka. These are the life nuggets we really need. You've been married for 5 years. And I believe ukuthi nake naba nesikhathi sekujola, I should say like the courtship phase. Yeah, igama lesiNgisi le courtship. So siyaye sibe nenkinga as young Christians ukuthi ish, ngiyangifuna bangibone ngihleli eGaritos nomuntu, but athini bazalwane, yabo? So singathini lapho? Mina nje ngibonakala ngihleli nasisi. To make things worse, sisi wasontweni ungcono laba bangamadi, but nangu walasontweni, yabo, bangathi. So nine, how really did you fought that kind of stigma lesikhona when it comes to Christian dating? Lapho ke vele it's war, bazalwane, umfakasho wathi. But nje, okay. Sikhona boba beMCV and the other young people esikhona bona basiba married. Kunaleli lifu labofakazi. I mean, if you read that scripture, kuthi lifu labofakazi. Don't forget that in your dating, lokho kuneli lifu labofakazi. But don't be boring at the same time. But don't forget ukuthi kuneli lifu labofakazi. There are people out there laba kubukako, labanibukako. So as much as ngisikuyimi kuyimpi vele, because lama butterflies, bazana, asibonanani. The best way you can do is to avoid ukubonana maybe ebusuku nani nani, but at some point ufuna nimithane vele mini. Sine nje samithane emvasi. Ngihlole ngosi nangibeka udadisha ngingce emntwini wami, sawubheka ubulela kahle phela. I mean, those things. Now after church nasimaka eCM, ngeke ngibayekele abantu, umuntu amphikephikele ethile nje ama corridor. But nje kufuna ezumzalwane akunga raise ama eyebrows kulalabanye abantu, baze ba nalabangakholwa bathi, "Seyini ke le?" But at the same time, don't be too distant from, especially thina ema guys, ubathi, "Hayi, nginsizwa nswimini, ngizombona emshadweni mina lo muntu." Bathi appreciate lona, bathi amshaya lo muntu lona, wena ukhashane na usi uqhuba bukholwa. Fine, asikholweni bazalwane, but lokukholwa kwethu asathi ukuthi sidilana nobani, especially as guys. These people badinga i-constant reminder ukuthi ngisolo ngisakuthanda. Umshayeli umtshela, "Ngiyakuthanda babe." Akusiko kuwa lokho. Mase ufike nje le adulthood ukuthi so uyathanda lo muntu namje, usiyamthanda frequently. So, "Babe, ngiyakuthanda." Awathi ngikuthanda noma abe ekuseni noma wambhusi sathi yabona namhla angakhona ngisho ukulala noma abolele hu. But umshesi angakhona ngisho ukulala. It makes them happy, understand? And nayo utawumangala utawuresponda in a certain way because we are planting something kuye. Utamva utambona ke basanza kuphana tintfo, tawa sengikuthengele nako. Ngeke afana kuthengele ubone something lobo la kuwe. In short ngithi nje Nkosi ikulukhuni man, but nje bazalwane, avoid lama dark things. Ngiko Mr Msibisini vele nasongena la kuthatheni it mustn't belong. Yeah, le dating yethu, it mustn't belong bazalwane, because ma butterflies ngahaze nikhashana. Ngiko kufuna ukungena lapha sona le plan ukuthi lo mntwana it can't be many years singakathathani because tawonakala sibazalwane thina. Asiyibambele mfethu fast fast singemshadweni, but ke ayibe khona le period ekusini date vele natane and enjoy things. Mina bengiyaye ngithi ke lo kulula for us ngilama church activities, ungasalele emuva, come for youth. I mean, uthe sonve nje utohlala ka praise team uqimetile, but uNkulunkulu muhle ngoba nawubuka umkhangiso lakhona sisembi kwakho. Praise God. Eziniqhubeka umbona usaka uNkulunkulu vele uyaconfirma nguye mbamba lona. I mean, bengitshela mayenze naseta ukuthi sine we don't go partying as young people because now uye emapha now uhamba lamaphathi ngilapho ngo South Africa kune khona bo infatuation. Utawuchaza lo mntwana agqoke kahle yabo, this person boye party nje wakusilove maso umhlala phansi ombuka at length, this is not the right person for you. Kanti the church atmosphere, doing things together, ama outings, uyakhona kumbona ngalokuqhubeka kusa this is the right person I can hang around with. Nkosi. Sibonge kakhulu. I'll take one question from the floor, then ngiyobese, yes, Mr. Makakula. Oh, siyabonga, siyabonga. Sorry, mina ngicela kubuta nje. I heard ukhuluma ngalama test. Lama test ngicela kubuta ukuthi lo muntu umfaka kiwo kulama test before noma after some approachile. Do you make a move first and then maybe, let's say, tintfo tiyahlangana and then sumfaka kuma test, or umfaka kuma test just before you make a move? Siyabonga bazalwane. Yes, siyabonga bangaphenduli bakaDlamini. Ngicela kwenta le clarity bazalwane ukuthi this is more on umsebenzi lofuna wenteke la ngakuwe. Le test yakho nangabe nje Vuyo athi nhla ngisubekisa ngoba nginathi ngibekisa ke umuntu kanje Vuyo uthi enhla kuye. Nangabe nje Vuyo uthi nhla nangu nangiyasilindile. Nangabe khona mina sambonile Vuyo utihlola yena lama test ekutihlola wena. Akho wena mnikati walolo fila intfo ngoba lawakho ama butterflies atawuhlolwa ngibani nangabe uthi awufaka lo yamntu ngale. Asesisuse kucala leli godvo leli la ngakithi before sibone luthi ngale. So I'm trying to say nangabe nje ngivintfo ingithi hey, kwente kani, give yourself time, it's a test. Focus ukuthi le nto le ngivako, am I ready to give to that person? Not ukuthi ngifuna kuthatha because ilithando phela, not infatuation. All those tests le babali le bazalwane, le test yakho wena movie waloluthando wena lo fila info udithatha utifibeke wena lapha kule test. Nawuphuma uphasa kule test, njengoba make Dlamini ake achaza ukuthi kuyendeka ufile lama butterflies, but atawuphela wona kufuna usale nendvo letsite lotawakhela into yayo uyathi kuthini lo muntu solo ngiyamthanda lo nangu 3 years aphela nangu uyabo sowugcina mhlawumbe uyavuma nangu sisi noma sowugcina ucala ku-initiate inkhulumo lihambo leli emshadweni nangubhuti based on what you have tested yourself on. So le test kahle kahle yakho nangabe ke soyakhuluma kusisi naye tathatha thisa tithathe yena atifake kutest athi hey, khona into sengiyiviza ube yedula sengitinike isikhathi ngalo muntu lona ngingasuki nje ngivumele etulu. So le test ye individual ngingasho njalo. Yes, I concur. Maybe nje ungabe sesenga expand to that ngithi lokungenti lama test ngilo tawukhanza ukuthi soya to the lo sisi maybe naye nginga test. So yavuma. So kansi in the long run seniyalimatana. La khona khona sibazana sebalimetene, sekusonyeni kwaphindze kwayekelwana, sekusonyeni abanye kwayekelana. I think lama tests afika adlale a very very vital role in that regard. Lokunye ke kulama test, ngicabanga ukuthi ungahambi uyobuta ubute omnye ibhuti leninayo la kaphesithini, ebhuti yathi, "Mani, lo sisi unjani lo?" Uthi siyambuta kanti naye soyabo, hawu, uyamnaka kambe, aha, naye awukhanze sekulate. Akube nje i-test yakho, maybe ungahamba uyaba bondodwa sebathetse, ubute bona, siyathi ngiyacabanga mani kunalokhu ngivako mani ngalo sisi loya. Ungabuthi insizwa leninayo ngoba uthi awukhaya sekulate, sehambele embili. Nembali yevakala. Well, sesivala, ngicabanga ukuthi we are only left with one question that will take it kuze kushaye lo five past eight, then we, yes. So oh, Nkosi. Asibonge mina yethu. Lo mbuto songifikela emva kokube bemsiba a answerishe. So lele ngifisa ukukubuta mina, ngicansi it is something that we ask cishe nasi sodwa nemajita kakhulu, lokwekuthi sengiwentile lama test, ngiyabona lokuthi lento lena yami lena ingiyo la ngakimi. Bavama ke ukuthi la bekunene kukhona lo tsa, ya, khona lo tsa lo sashayile. So lo mbuto wami kunokuthi ke sengitestile, ngisharp, ngiyeva ukuthi I am satisfied, this is the right person, I will love to spend my life with her, and then nase ngiyale kuye, ngibese le follow up ngifrequenta kanjani lokusha le follow up la ngakuye, ukuthi mshana, mine tintfo tami setisharp, ngicela ukuthi, yabo, ya, kufuna ukuthi ungakhanzi ukuthi sengiyifaka kakhulu, yabona. So sekungaba nje kubuta lokho ukuthi le follow up ya lamandla amabanganani, ngaze ukhanzi sengiyamqosha, yabo, akasa understand naye ukuthi mjita kuhambani. Yes, ngiyabonga. What a question. No, but these things, they unfold differently. Ungama wonke lama test, usiyafika ushayise futhi ushayise mbamba. Uve ngathi awukholwa. Futhi kungenteka usiyafika uve uthi, "Hayi man, ah, vele umfana athi ngelethu." So they unfold differently. But nje the best thing for us as guys is to give them time. Is to give them time. Ungamrushi. The moment umrusha, utava ngathi khwala ujake khona. There was angeke ngisho ukuthi ngiyamada umjita, but there was a case whereby lo mjita beka emvazi yabona ukuthi usoma umfana, umsoma, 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 le pressure, fake pressure kakhulu umfana. Hey, umfana nasathi ovuma nje i-out seyisuke lomunye kuleyo period yakhe yokusuka lomunye, sebayabonana ke, athi lo mfana, "Eish, yathi nje umuntu umthanze man." Athuke manje, "Hawu, lo muntu bese kade ongigana lona." So le issue yokuba inehara ngathi usuke esijakeni. Give them time. Nangabe wakho utawuvuma, nabasokho ngavuma, but give them time. If it takes a year, let it be, but give them time. Ungamrashi kakhulu. But nanhla usisi nani, nkosi yami, nawuva ukuthi hawu, inkosi iyakhuluma, hawu, amen. Amen. Asibonga kakhulu, Nkosi Nembala. This is a lovely session whereby vele luthando is a common language. Uhamba wonke umhlaba. Luthando is the common language. Ngingafika kuwe ngisi "Dumelang, bonjour, comment level," angeke uze ungive. But ke nese ngithi "I love you," or yeah, amagama labanye bayakhuluma ke some languages. But yabona ukuthi the love thinging into le common ku wonke umuntu, and once I handlisha wrong, vele hey, sitawulimala. Banengi labanengi laba huzuki egameni lelithando, yet was an infatuation. My, should I say, my mentor, the late Dr. Miles Munroe, ukhuluma kakhulu ngetinto telithando, and futhi le nto le ekhuluma ngamani uyayibeka. But ke yes, one question from the floor bese sihlala phasi. Mhlawumbe kungaba kunokuthi oh yes. Ngicela sibathathe bobabili. Oh. Ukuthi what do you do in a case ukuthi you find ukuthi Maybe as a lady I meet a guy la somfeni naye siyakholwa, siyeta vele somfeni, we active in the church. But then one of us uphathwe influctuation. We do things in a godly way, siyazama, but then you find ukuthi the other partner is not cooperating at all. Uyazama yena, uyasho ukuthi, "Okay, I'm supportive," maybe kanjena nakaso, but then as the other partner acabanga, uva ngathi yena this thing is not going anywhere, but langekhathi kunema arguments yabo. In the same time uva ngathi lo muntu is the right person, but then lama actions akhe, so confused. So what do you do in that case? Sanibonani bazalwane. Question yami ithi ke, okay, so ya date. So kuye kube isikhathi lesi lesingakanani lesivumelekile nje ukuthi unga date bese soyashada? Ngicacanga naye sibili. Makutawuzama lecala. Okay, akude bazana isikhathi lesi, njengoba nje sishilo ukuthi don't do something that will make people talk, especially bazalwane. Ngeke sisho ukuthi it's a year, but uNkulunkulu wethu usinikete wisdom bazalwane. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wenhlakanipho. Sithe isikhathi esingasibeka vele ngicathi, but wena as an individual udawati ukuthi le nto lengindawo seyiraise ama eyebrows ke lena, abantu sebacaka ukuthi yini ingalini indako nini, so la nikhona kuna kusentweni ithi eventualize to marriage. So bazalwane, lefuna nje sikunayo ukuthi let's not do things le tawona abantu bakhulume kulukhuni ukubheka lesikhathi vele. Okay, thank you. Angathi ngoma ngimuve kahle yini siselapha, ngathi ukhuluma ngekuthi munye wabo uphathwa ngile infatuation, of which shothi basa baya kune data lokwentekalako, but uyabona ngathi munye. One thing I like is that in us we have the Holy Spirit, lokuthi so ucala uyamkhuta ngoba uyabona sikunje kwa infatuation, shothi lengekhathi kuwe lo moya uyabona ukuthi uyabona la, but uzama ukunegotiate, then lokuthi nawe uzama ukukunesa, shothi nawe socala kuba taken kule trap yalomuntu. So you just have to listen to the small voice and decide uthi yabona ke le game le, because at the end of the day it shall end in tears. Tawubonakala ukuthi siya Yes, it will end in tears. Maybe let me add, Nkosi, briefly. Kutawendeka vele ukuthi okay, maybe kutokhana siphela lapho ukuthi so stubborn. Ngicela funa sikwazi bazane ukuthi as much as you are in church, you are filled with the Holy Spirit. Utamchazela bhuti, bhuti Nkosi yami indlu yakho angiyiva. So nangabe lo bhuti akeva somchaze kaningi, salokhu ungasakukhubi, salokhu teachers ngilabo nje labangeva. Ungakufaka khona enhlitiyweni kube songaze ngokuthi so uhambe uyombika kubafundisi kube ngeke umlimate further. I think find a way of ignoring that person, because lokhathi naye maybe usese ku certain stage sekukhula enkosini. But nje angathi ndondlo ukuthi maybe singathini, but I don't think kufuna ukufaka kakhulu enhlitiyweni. Tshengisa ibhuti uyakusoma akade khona ngawona awufuni solo uyala nje. That Amen. It is very unfortunate ukuthi isikhathi sethu sesiphelile and indlondlo kukunika isikhathi nyalo ngabe ke sengiyaganga. Ngingathi lokuthi ke, but ke ngoba ke indlondlo ke sengivakaza lo mdala ukuthi ingabe uthini. It doesn't matter who the person is, we must not waste time. But sivumele sisonke ingazihambilenga. Thank you Bongosi, ngicela nibheke kahle yonke. To start with, umbuto waJabu ukuthi sidate kanganani before sishade. We cannot stipulate time. Asengibekise bazalwane. Kukhona abantu labathi khanza seba relationship before they get this information we are giving you now. Yabo. Maybe you are at a stage where time is actually right, but there are still loose ends here and there. Make sure that you handle that relationship with dignity. Yabo, mangithi with dignity, ngisho ukuthi, I don't expect you to behave like from two students, uyabona. I don't expect you ukuthi mangithi ngithi sinemkami ngake ngabekisa ngaleli ngasithi siyodosela inyama lapha kashisa nyama, qhamuka sithela kini senithela la ngabo pelepele nizama kubhaca yabo. Handle this thing with dignity bo. Isikhathi senu sekubonana sakheni kahle, yabo. Nyalo nje mhlambe kungaba ukuthi mhlambe kusatiwa ngeni noyi2, but nakabe niyabona ukuthi vele kusesekudze embili, ngenteka kuphindze yabo, yendani indlela yokuthi nenda njani ngako engajanani. I'm talking because lithando linale nkinga yokwehluleka lokuthi litivete, uyabona, uligodlile ethi ayisitawu la sitawu khanze silolongale iyafutha le ndifuna kuchamuka. So sengikhulumela nje lokuthi first of all, handle it with care in such a way that lokukholwa kwakho leligama laNkulunkulu lingabhoceki ngenxa yalento leseniyicalile. So lesikhathi ngeke sistipulate, but it mustn't be a long time. Lengingakusho, akusuba isikhathi leside ngoba ningene nenhloso yokuthi sifuna ke emshadweni. So kuloko lokusho ngisithi ngcansi Nkosi, you have settled it well. Vele use your wisdom, bosisi. Esikhathini lesiningi ukhanza ukuthi mhlambe ubeketela ngoba utitshela ukuthi, "Ey, hayi man, uyathina nawe phela." Umuntu makafika kwewesilisa ugcina umdiscover ukuthi uyathi vele ngathi ukahle lo, uyabo. So ubeketela ukuthi ngathi ukahle, kanti sekucala kuvela titselo tekuthi ngathi impisi le. Lithi iBhayibheli siyakubati ngetitselo tayo. Mangabe sowucala kubona isithelo selemon esihlahleni sel-orange, khwesha, kunenkinga lapho. Vele nje ngathi vele nje izama indlela sekuthi ukhweshe, njengoba shito kumlangeni, ungabe usuya mhlambe nangabe besine relationship somlimata ngokuthi utshele sonke sive nje. Just withdraw, ukhweshe kulo muntu loyo, ucedze kahle lobo budlelwane. And futhi ngingakuqela mina ukuthi singajaki vele, bazalwane, kuyongena elithandweni singahlolisisi kahle. Kulamalanga lawo ugcwele emameda, uyabona, ubulewe lomunye wakwatshela lomunye, sinangabe labafundisi bakho sebaphekudileya lo mshado wethu, bese bakutholela lomunye, ndakusoqonga mina, khale wonke umuntu, khale mina, khale nalelo bakubekeleni. So waqala lo muntu loya lo mshado lona wasesongena ngesiphosiso, kanti abesaqalile lona veta timpawu ukuthi ha, uyasoqongana kani. Sengisho ukuthi ungayi ngalokuthi ungive ngihlabela ngicacamba yani, ngekuthi lesikhathi nalo lokubonisa loku constant yini. Ngingasho njalo, Nkosi. Bonkosi, asibonge kakhulu ithuba lokuba nani and thank you for making time. Nyalo nje ngabe nikudina, but ke nikhethile kutodla nasila idina yethandvo. We thank you ukuthi nisondle ngemaqiniso. Inkosi imbusise. Well, siyabonga ke balingani bethu ukuthi sesifundzile ngethando. And some of us are still having many years ukuthi size sifike emshadweni, but not more than 5 years. So some of us they have 10 years or so, but nje vele we need these nuggets daily in our lives. And the church is the proper place to learn about love, relationships and sex. Not our colleagues, not in schools. There is no organization that is authorized to teach about love, sex and relationships besides the church. So you can go any place, but the church is the safest place ever. Amen.